An·chingni A·chik a·songo bang·bea dingtang dingtang jatni manderang ru·utbea bilsirangna nangrime songdong a·chabaengaha. Chasongrang dingtang dingtang ong·baroro manderangba bang·bea rokomanti daka rikanio aro dakbewalo namdapataniko am·a aro man·a dipet uarangko chu·sokatna jotton ka·aniko an·ching nikna man·a. An·chingni A·chik a·songo chasongni kri dingtang dingtang mingsinggipa, niksenggipa aro git ring·gipa, git segipa aro keset bikotgipa manderangko an·ching nikna man·a. Chasongrang gital ong·ahang manderangni git ring·ani ba git tariani bewalrang pilakan dingtang ong·baaha. An·chingni chasong gitalo mingsingbegipa aro niksengbatgipa git ring·gipa, git segipa aro keset bikotgiparangni gisepo am·beng ku·sikko ripingna aro manderangna gipatna miksonge git tarie ring·e manderangko an·sawatgipa uan Turani Sunday Star CH Sangma ong·a. Ia programni bako an·ching Sunday Star CH Sangmani janggi tangani gimin sing·sandianiko niksona man·gen. Sunday Star CH Sangma chonaonin git ring·na aro ka·dingatna namnikgipa aro sakgipinrangko ka·dingatna changbegipa ong·a. Sunday Star CH Sangma A·chik chadamberangoni saksa mingsingbegipa A·chik modern gitko ring·baenggipa ong·a. Ua 1968 bilsini November jani 3 tariko West Garo Hills-ni Batabari songo atchiaha. Ua Namseng CH Marak aro Minoti CH Sangmani skanggipa depante ong·a. Uni pagipa teacher-ni kamko Okapara songni middle school-o ka·achim aro indaken ua uni chonmiting salrangko Okapara songon re·ataha. Ua chiring ka·singipa biaprango, buring bolgrimrango, bi·sa-skarang baksa kal·grike aro gama ge·earangko nie rona namnikbeachim. Ua dingtang dingtang bolni biterangkoba cha·na namnikachim, jekai te·gatchu, te·brong, che·eng, jambura aro chirore biterangko dokprete cha·rongachim. Ua pagipa baksa na·tok rim·na aro sikarrangko ka·naba ja·rikrongachim aro namnikbeachim. Ua pangnan batil kebitrongachim aro mandal garirangkoba kal·na namnikbeachim aro a·kakki stapgipako batil gulirang tom·e aro ma·manti bosturangkoba tarie rona namnikbeachim. Ua chonmitingonin bilongen dengue nagrak dakgipa bi·sa ong·achim aro gisik matsramgipa bi·saba ong·taiachim. Anga 1968-ni November 3-o atchia Batabari songon. Degimin angni pagipani bimingkode Namseng CH Marak minga aro ma·gipakode Minoti CH Sangma minga. Angni pagipara Okhapara skulo, middle skulo headmaster ong·achim skang. Indakeming angade chonmitingo, angni chonmitingo angade uan Okhapara songosa angade dal·ba gita dakaijok, dal·ba manchade. Chingni ba·ramode saksni donga, gimik gimang. Angan dejakra ong·a. Angni ja·sin nogipa, uni ja·sin uan jonggipa, uni ja·sin nogipa ong·taia, uni ja·sin uan jonggipa sakgittam dongtaia. Me·chik sakgni, me·asa sakbonga donga chinga ba·rima. Angaba nakle gisik ra·jok indiba angni aditangrang agania. Angara nursery school napmitingora angni ua handkerchief, rumal gimatan angara. Indakemina madamko rumal cha·o potemina angara skul i·sipjanakon. Indakemina uno madamtangko rumal cha·o potemingna skul i·gija dongako angkode angni ma·ditanggipa Resubel Parachi rimbangeming Pascal English School-o watchika aro Father-rangni school-o. Indakemina uni ja·mano 1977 mango Turaona re·bae Saint Xavier's-o napanga. Saint Xavier's-o napemingna MP school-o napa. Indakemina Tura Government College-o re·anga. Angade uan dake mane agangen songni bi·sa jokona. Chonmitingrangode songni kal·anirangko namnika. Dake te·brong te·gachu habijabi indakgiparangko cha·narang namnika. Dake batilrang kal·na namnika. Angode pangnan chonmitingode batilba dongchapaia. Da·ona kingkingba donga batil. Batil gulirangko a·kakkiniko chade tom·e robea bi·sa mitingode aro chiring ka·sinarango, buring bolgrimrango rona namnikbea angade, an·tangde, skangde. Bi·sa skarang baksa roe, rora. Aro andake chonmitingo manchade, bababa sikar ka·rikajokona. Na·tok rim·na sikar ka·na gong·a babade. Baba baksabade na·tok rim·arangchi, sikar ka·rangchi, roram ronga. Aro bilongen kusiba ong·a. Ua dingtang dingtang institution-rangoba skie ra·anirangkoba dakaha, jekai Merchant Navy Guwahati-o aro Meghalaya Survey School-rangoba ua poraiaha. Ua Indian Army Technical aro Meghalaya Police-rangoba kam man·paako wate songtang noktangna ka·pake re·bapilaiaha. Ua chonchongipa business-rangkoba aro contract-rangkoba ka·e janggi tangbaaha. Ua saksa watna chengna sapgipa mandeba ong·achim. Ua jattangna aro dakbewaltangna namen ka·sagipaba ong·a aro indaken ua uni gitrango galchipa gita on·angenggipa bang·bata kattarangko jakkala, jedakode ring·achiba ku·siktangko ripingna man·gen aro chadamberangna mesokatani ong·gen ine chanchie aro chadamberangna mikrakatani aro namdapatani aro ku·siktangko gamchate rakkichinaba ua chanchie didiate gitrangko tariaha aro chipaha. 2, I and you. Left, right, love is life. 3, 4, shut the door. Mama, money, what you say? Can you call me Chawaride? Sunday Star Sangma skanggipa uni gitrangko 1996 bilsio All India Radio Station Turao chipchengaha. Uni ja·mano ua Doordarshan Kendra Turao chipaha. Uni ja·mano ua audio cassette-rangoba chipaha. Uni chipgimin cassette album-rang skanggipa Mokordoma, Auli, Kaka Chirong, Amrimbujok, Onghani, indake ua dingtang dingtang collection-rangoba on·chapaha, uarang Chalanggoera, Best of the Best album-rang ong·a. Angade pangnaba git ring·nade miksongade dongjachim. Da·o gitan dake TV-rango, cassette-rango, maiba video ingiparango ade nakatna miksongan pangnaba jumang nikaba dongjachim. Indiba mai dake anga indakarang ring·banga an·tangkoba indakpilde aganan man·pilja. Maina angni ambition-an git ring·na miksonga dongjachim. Iaba haida, Nokgipani sikasa ong·naba dongamo, git ring·aona sokatarangba. Angade git ring·ade, bi·saonin gitrangkode ring·ade, ring·ede roronga, roade. Indiba gitrangkode compose ka·paja. Indiba anga git ring·e, ring·e, compose ka·e roade, 1986 dakarangonide anga compose ka·e roa. Indiba chipningja, ong·katningja. 1996-osa anga chipchenga, All India Radio. Indakemung bani uan Doordarshan Kendra Turaoba uan ring·jok. All India Radio Turao ring·chenga. Indakemina uan maiba Doordarshan Kendrao chipa. TV-o uni ja·man cassette-rangoba chipa. Angni am·eng kattarangko aro indake ramram mari indake songo noko jakkale galgipa katta ine agangen an·chingde, agana man·gen. Maina uarangko bang·bata kattarangko indake lekka maibarangode janap rongbrija gita daka. Angni nikanio. Indake TV-rango aro indake cassette-rango, radio-rango chipgiparangba bang·batan Uandakgipa kattarangko galchanga gita dakenga. Uni gimin anga mongsongde ia kattarangko jakkalade ong·a ong·ade. Sunday Star A·chik a·songo niksenggipa aro talent gnanggipa artist-rangoni saksa ong·a. A·chik a·songo bini gitrangko bang·batan namnika gita nika. Mane bini git ring·anirang namnama aro gitni kattarangba namnama. Anga an·tangba bini gitrangko namnikpaa. Aro da·ororo git tarigiparangko tusiosai nigenchim ong·ode bini git tarianirang namen dingtanga. Mane bini git tarianirang ong·chongmotenga, obostarango pangchake bang·bate taria gita nika aro am·beng kattarangko bang·bate jakkala aro ka·dingani gitrangkoba bang·en taria. Da·ororo git tarigiparangko niatgenchim ong·ode am·beng kattako ra·e tarigiparangoni indakpile bang·ja. Haida am·beng kattako bang·bate ra·e git tarigiparangoni haida biasan ong·aigenkon. Do·o mat do nange taria manide. Mai dake aganna okangaba. Maina do·oni janggi tangani gimin aro ua ganggurangni an·chingni ua matchu mate name study ka·e nigenchim ong·ode, an·ching mande janggi tangaba uandakgen. Saniba janggi tangade ua maiba Tampi Rongrengkoba git taria. Tampi Rongreng gitaba uandakgipa obostarangkoba ga·aka. Saniba janggi tanga. Saniba janggi tangara ua do·o bimaba uandakgiparangni type-o. Saniba janggi tanga uandakgipaba ga·aka. Diba anga indake apsan dakanggipa ua maiba manderangko maibade ong·ja. Diba asa aganatengramo an·tangni ua git tariarangni bidingo. Diba an·chingni mandeni janggi tanganiara do·o matrangni janggi tangarang baksa apsan angaro badiabarangde. Uni mna mandeni janggi tanganiko ua badiaba gitrangode ua matburungrango, do·o mat dakgiprango nangate taria. An·ching uko name chanchi nina nanga, knagiparangba. Jedakode an·tangba ma·sigen. Do·o mat, ua do·oara mai dake mebachim, janggi tangachim, do·oni janggi tanga. Ua matara maike janggi tangachim. Name bisongni cha·a ringaoni, bisongni roaoni, dongaoni, bisongni dakbewaloni gimikko study ka·genchimode an·ching ma·sina man·aigen. Mande mingan bisong apsan angaigen. An·ching mande rokomari dakgipa mande donga. Gimik dakgipa maiban donga. Sakantini janggi tangani apsan ong·na man·ja. Sakantini chanchini apsan ong·na man·ja. Uandaken do·o matrang baksa toanaba bilongen maiba ong·sranga. Git tarioba. Angade an·tangde bilongen sigi nikaia. Meliba nikaia aroba. Anga Sunday Star-ni gitrangko bilongen namnika an·tangde. Maina uni gitrangara, git ring·anirangara gipinrang gita dakja. Maina uni gitrang bilongen nama ga·sua aro gipinrangoni bilongen dingtanga. Aro uan katta jakkal ronggijagipa kattarangko jakkala. Jekai Ambeng ku·siksa uan bini ring·anirango jakkalbata. Aro una agreba kattarang bilongen ning·tua. Aro bini miksonganirang bilongen ning·tua. Manderangsa bini gitko knaeming ka·dinge roa, indiba bini miksonganide indake ong·ja. Maina gitni kattarangko na·a name chanchigenchim ong·ode uan bilongen ning·tua. Aro una agreba mingsa bini quality-ara dingtangmancha donga, maina biare an·tangni originality donga. Uko anga bilongen namnika, maina ua darangkoba copy ka·ja. An·tangsa gitrangko compose ka·emna da·ororo ong·enggipa obostarangni gimin name dake chanchiesa bia gitrangko ring·enga. Aro uarangan kakket ong·a ine nika, an·tangde nika. A·chik a·songo Sunday Star Sangma gita dakgipa git sena, git ring·na aro manderangko ka·dingatna sakgipa chansokpilgija dongkuenggenchim. Indiba uarang kragipa nirokaniko ba sandie cholrangko man·pajae a·ningo sinjete dongna nangaiaha. Indakpile gun gnanggipa aro patianiko man·gipa A·chik a·songni chadamberang namnamgipa cholrangko man·genchimode uamang a·song gimikko aro a·gilsak gimikko niksengbatgipa aski rongsa gita ong·genchim. Unbaksana A·chik chadambeni dakna man·ja ingipa ia a·gilsako mai donga? Angni future-de angade ring·angkugen, git ring·kugen. Anga man·a dipetde ring·angkugen. Angni ku·patina sikade uan chadamberangna ong·gen. Da·o dal·drobaenggiparangna, dal·baenggipa bi·sarangna. Jedakode ku·siktangko gamchate ra·na gita aro ka·sana gita jatni dakbewaltangna. Aro indake ring·achiba an·ching an·tangtangni jatna ka·saaniko aro dakbewaltangna ka·saaniko jedakode an·ching mesokna man·gen. Aro jedakode an·ching mikkangchi da·o angaba man·a man·gijako alamala ring·paengamo. Je katta man·a man·gijako taripaenga. Una bate namdape, nambate, ga·subate ring·angchina aro nambatatangchina. Angni miksonganide ong·gen aro ku·patianide ong·gen chadamberangna.